Anyalaki din! Kumusta ka nga di babae akong kunam idi na minsan, Pards? Awan nga ron pare. Di na ka nung tipo, panalada. Sayang. Nakapimpintas pa yung babae. Kasi ka ngay. Kanya mati ko na jar armamay. Awan nga ron. Manual daw na di na ka-replyan. No awaga, kat saan pa sumumpat. Kano mat nga tayo padasang tati makaarakop iti chicks. Iso nga ron ang manipod nagyanak dito'y alubong. Awan pala experience ko iti babae. Iso kayat ko ti maka-experience. Ay, virgin kayo pa ilaang adwa. Padasan nak nga ta. Awan mat-asawa ka. Ay, unay da ito abak-bakatanin. Asino mat ti mga atkin ka barungay, kat expired kamatan. Ay, rumbangkit di nga agyaman kayo kanyak ah. Taaw-awisin kayo. Dahil ta panagin inom yung nga kanayon. Kat dahi tarupayo, agkam kamuron. Apay, sinumat ngay kumati balasang amang kayat ka na kayaw. Ay, pare Juan, agawid ta ka din. Disturbo da ito abakit. Ay na, naimbag ka pa, mare. Tadan lakay mo. Siyakat agparparikutak ita. Tani, mapmapanan titawon ko. Ay na mare, ubing ka pa ilaang. Ado pa'y ti lalaki dita. Nga gusto kan ka. Huwag magpaso, Johnny. Di mo pa'y panunutan da ita. Nagpintas ka rin. Sigurado, nga ti lalaki. Nga garam kan ka. Ay na, maibagayo laang data tawan kayo iti posisyon ko. Nagpardas ng aglabas ti tawon. Ay, manupay atawan, agkuribet-bet ton ti rupak. Jakmat kaya ti maipadakin ni Antinora, abi makit nga awan asawa na. Naarte ka nung amin iti balasang. Ngem ita takas jayen ti tawon na, abakiten, uray asino titan patulan nan. Agbababawin samot ten asan anak ki asawa. Sana bali mare. Ado ti babaro pa'y laang diti baryo. Ado ti lalaki dito, nga awan asawa da. So nga ado ti pagpilyam. Ay, uray din nasingpet ko ma, kan saan amang inom. Sa anak mo't kat anapili iti lalaki. Ante, kumatangak man iti kape. Si Kagayam, Julie. Kasano nga dito'y baryo, may? Mayat ante, saan akaslay di nagkapwak? Hay, naggulo ijay. Kumusta ngay ti love life mo? Ada ka din asawa. Awan pa'y nga rod ante. Awan mo't ti mabirukak ang mga yat alalaki kanya. Aniya? Uray boyfriend awan? Ay, sana bali ah. Alo, matkiti dito. Ang mga ano yung madamdama pa nagawid mo. Makakita ka iti lalaki dita kantaw. Hello? Gumana naman, ibansog niyo? Ay, sige nga rod ante, mapanak pa eh. Anya abat sob, basit wano dakkan. Diyan man dakal, mayroon. Sino da dyan babae? Abay na ito lang makita. Kaan nakakday jay. Kaumumay na lang ngamin dito'y baryo tayo. Dito'y kanon kadlagyan. Amok, ti ala dita panunod mo. Ay, di mo na aramidan dayta. Nagpintas ni Julie. Saan ama ibagay kan ka ama martag? Julie tinagan na. Hoy, apay, awan nangag mo. Kunak, saan mo nga? Ay, sige. Ilis tayo pa Latin na lang. Sige. Ay, nagloko na lalaki. Kuna na gumatang utang matgaya. Apay. Miss! Ah, apay? Siya ni Juan. Makiamamu ako makan ka ng mabalin. Hindi nakita kay tay. Nainlabak mo tay. Anya? Ay, sige siyak gayam ni Julie. Itulod ka. Ay uray sanan. Kababain matuan. Kan italaang anagam ang muta. Kan asidigmat laang ti paggiganak dito eh. Kahit ka makamamu. Kan awan mo't aramidag asabali. Sige ano ipilit mo? Di itulog na ka.
medyo nalibit. Nga mayat tibuya na. Agmay may saak laang mat ngamin. Iso asaanin akasapulan analawa. Adan boyfriend mo, Julie? Noon kat arman kan. Nagpardas ka matan. Di mo pa'y amuunay ti gusto nga ugali. Arman na kon. Kun nga minti bagay. Asi ka ti para kanyak. Kan already ka pa'y unam amo kat madlaw nasingpat ka. Gapoy ti panagsasaon. Nagmayat adengdengan ti panagsaon. Mayat ti busis mo. Kasjay. Alam, ibagbaga ko na. Diyak kayat ti lalaki nga dabisyo na. Amangan mat na dabisyo. Adangam ko. Isardeng ko itan. Makitak la na baratag ka wano aginom ka iti arak. Busted kan. Ay, sige. Isardeng ko, tibisyo. Kasano ngay parehuan? Sabado yung bigat. Aginom tamanan paspay lang pare. Agbalbaliwak pa lang. Oh, agbalbaliw na. Aginom takit din bigat. At kami nararmat. Kahit imbagak may sardeng ko amin na bisyo. Di na kami kahit tilalaki nga na bisyo na kahit. Uray basit latino menta tapno di na madlaw. Kaduan nak mata. Amom asikalag tigat kadwak ditoy. Ko, pasensya ka nga isardeng ko nga rin ka ginom. Yung kakidi magbirok mo tenti ermam. Isardeng ti aginom nga. Inton mabastad ka. Syakmet lang ti biro ka pare. Ay na, babe. Kaslamat ninginaan dito yung restaurant ngayon bayan na. Okay lang dito, babe. Kahit first month sarita garo dito eh. Iso nga special mat ati papananta. Uray, ijay balay lang. Special yun. Basta kadwa ka. Sana balay? Mangbiro ka kiti daddo nga pagkwarta. Tapno, normal lang. Ti panganantan. Kontentong akong itikas to'y abyan. Sama kaya? Nasak ti damagan. Kaya't kumit nga itag kang katika sa pulam. Wano lagi ti kayat mo kuma. Ay na. Wala ka din. Ay, gayam. Kumusta di best friend mo ay, ani Brian? Naku na ni Auntie Nora. Akanayon kanumat nga uminom ije tersena na. Wano nga rod. Inakita ninton bigat. Kasaritak to man na dyan, best friend ko. Gusto ko madaytan pare. Itulod kan. Gusto na. Di na bibiyangan. Pumalaw ka man dito eh. Abay nga, basta mo tatisaw. Abay, anya ti palikod mo, tatulungan ka, pare. Di mo lang matulungan, oray, ibaga, ti problema. Pumalaw ka man dito eh, Juan. Isardeng mo kami ng tiara, Pans. Sana nasayang tayo ta. Ito mo damdama, may sagmak ka pa, ikaw iti anak. Di mo urayan nga adda mapasamak. Sa kanto isardeng ti aginom. Dito lang ako timang parparag sa kanya. Kaya't mo pa lang may katag. Sura naman. Auntie Nora, pakikita yung man ni Brian. Sigurado adi na kaya ti agawin. Delikado pa yung tidalan na tarabin. Ang mga maisagmak itidalan na. Wan, siya kundi makaamukan ko na. Damot ti sana mauskusar apagidaan dito. Ay, dito yan maturog. Sige nga Rod, agyaman na kantay. Hoy, tumakdar ka man kit dirita. Tauray jay kaunaga na maturog. Adaman na pintas na babae dito. Uray dito ka na maturog. Agyaman ka kanya.
Tanasimpa, ti itad ko pagturugan. Malagip mo ang damang pangbangon kanya ka napinta sa babae, ah. Oh, kumusta ngay? Inlutuan kay ti makan. Anyat aramidam ditoy. Apay nga da ka ditoy. Si Kamot, agang angaw ka manen. Ang uber ka pa'y langkat. Ayan tinapintas a babae nakita kiti rabi. Ha? Kat, syaklaan mo tiya daritoy. Anya? Nakakitaam ko iti babae. Aywan gaya. Naglaing ka man, idi rabi eh. Kunak man, no virgin ka pa'y. Kasalamat, ado experience mo. Experience nga bagbagam mat. Apay nga awan pagananay ko. Oy, anya tinaramid mo kanya? Ha? Anya ti inaramid ko. Kat si Kama tinangguyod kanya. Agpukka-pukkaw ka pa, idi rabi eh. Anya? Ay, kaya't mo saman, anda napasama ka data. Kat, anya pa'y ngay kuma. Ay, sus, sikapay mo tip, first time ko. Ay, pangasim ah. Di mo ibagbagay ti sa balay, tinapasama ka data, ado ah. Kat, apay ko mga ilimad ko ngay, nga ada na pasamak kadata. Kat, good news mo't dayjay para kanya. Nagado pa ti baro a mobs anasurok kan ka. Aniya lakit din. Agpay so ti ibagbagam, madam. Amangan mo't no, luklukwan na kami laan. Wen nga rod, ante. Sapay no kakastaba na kat saan ang mabalin nga istoryaan. Sige kayo. Ang mga nuumay na kayo darupon gito ni Brian. Ay, apo. Di kay to umangamin mamate. Ibagbagak nga road. Ni Brian lang ti first time. Anang ngaramid kanya kitikas jay. Ay, nagmayat tirik nak nga road. Tanabayag nga awan ti action ko. Ay, nakaado kami mat arounds Ha? Ay sus, ante, di yun istoryaan iti sa bali. Kaasimat ni Brian. Ha? Apay kumaakasi ngay. Ka nag-enjoy mat. Nakamanong nga road arounds. Ay, rumbang laang a-proud kanyak Amangan kit tinusublihan nakpay. Tapanagkunak nag-enjoy mat. Ta first time na kanaw. Ha? Ay una yun, ante. Sigurado, machismis kayo. Pare Juan, pasensya ka, hindi napalabas arabita na parte ka. Diyak ka mo tinararamit ko. Awan da jay. Kahit, anyangin ti aramidam itan. Amuda matandit ni baryo, tinapasama kada kayo ka ni Antinora. Uston, diyak kaya ata namang gagdata. Ay, pero may ngamin ti panagbarbartag ko iti manungal daw. Iso pa nagkitak iti dahi dyan nabakatan. Napintas mo iti nabalasang. Iso kas dyan tinaaramid ko. Diyak mga rod malipatan Tapos time ko mo dahi dyan. Hanggang, pagbabawiyak dahi dyan, pare Juan. Sige. Simpaan nga minang tibiyag mo, pare. Isardeng mo ti panagin inom mo. Tawan na saya at nga itid na daytakan ka. Wan nga rod. Agbabawiyak iti napasamak. Diyan lang kumalata naging inuman. Ay, agawin ak kailang iji ilimi. Bareng adama amok iji abalasan. Sige man mo, kasta ti plano. Wan pare. Sana bale. Bisitahin kan ko dito isag paminsan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasalitaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Ala pumanaw kan, bunso. Ha?
Amang ano sapsapulan na kan ti asawam. Di ka kadi madanagan. Di naksapulan da jay. Gako tati ang muna. Kat napanak di bangkag. Madanagan akman. Amangan nga mino kalaat nga umay. Dalag mo na aya. Saan nga umay da jay kung naktumait? Promise mo ah. Ay nawun ka day. Anya laki din aya. Halala, umay kan mayang. Ay nakailiw ka una yun. Narabyan ka mat lakay. Ay, uwan pa kahit. Ado nga minti naramid ko di bangkag kahit. Kastaya, apay, nagmula kan iti parya ako ng mga imulam. Ay, saan pa'y bakit? Madama pa'y lagab-gab yun na di pagmula. Kasta ka di, kat ala aginana ka, tamangan kamatan. Imuna kamin anangan kadagiti ubeng. Ay, agyaman ako na bakit ah. Ay na, mga anak ko, panay. Ay, sus, mabisinak nga agpaisaw. Aray, pudno ka di tinadamag ka. Ha? Anya day ta pare? Sarsarong karam ka no ni Mayang ijibalay na. Ha? Ay, asino mo tinakaibaga iti day takan ka? Ay, nanggag ko lang mata paray. Si Kaki Dimay. Anya? Adda ka doon nakakita keng karimwar ka ititingat ti rabi ijibalay na. Ay. Sana puno day ta pare ha? Ang mga nusa na siya tinakita da. Oo, si Kakano mo paray. Ha? Kat nupod numan. Ay, bagbagakeng ka paray. Sarda nga mo, dahi tang araramidan. Nariga tayo kung naktumay. Hunaklakit day, no asino jay limabas idirabi at tataulan dagiti asaw. Ni punsyo mo gayam. Kanayon nga roda marabyan day ja apon siya. Kanayon na kano nga irasol ka ni bakit na. Nga ije bangkag ti paggap-gapuan na. Nga urasan ba? Ha? Anyat kayat mo asawang. Ha? Ada sa balay apapapanan ti salbag. Ha? Adon tinakakita ken kwa na arimwari di balay ni Mayang iti tengat rabi eh. Anya? Kanayon na kano nga ibaga ken ni bakit na amapan agsibog iti mula na. Tagayam sa balay ti nasibsibugan. Awanan bain. Anya? Ay una yun na punsyo dayta. Kasano ko mga agsibog itimulan na kat panagtutudumag. Ayan niya laki daing. Ang mga nyo nakita yun nilakay ko nana. Ha? Nilakay mau? Una na. Saan ngamin anagawid itinabi eh? Madanagan akmat. Kat, amagan ba't no naturog ijay bangkag yaw? Imbaon ko ngamin jay inaunami itay ijay bangkag. Ngamawan ka no mat ijay. Anya? No sa di no man ngatan tinapnapanan na. Napanmanan nakiinom ti salbag a lalaki. Sigurado ang napanmanon ijay ayan ni Mayang dayjay. Ada ka di bagbagayo nana ha? Ay, kwa. Ay, awan, Ileng. Awan. Tikunak. Mapan ka ag saludsog di takaruba. Bareng adda nakakita kun kwa na. Tata, ang mga no nakita yun nila kay ko. Apay saan na nagawid ni Punsyaw? Saan nga ron, tata? Jakman amuno sa di naman ang tinagturugan na idirabi eh. Anya? Madanagan lang amin. Tawan ka numat ijay bangkag na. Kuna ti anak ko. Ay, diyak kaya tagsaw. Amang ano siya ti madaksan. May aklatan na sa bali at tao. Ti makaibagakan ko ana. Adda ka di bagbagayo, tata? Ay awan. Ay si Kaki di mat ilang. Ay kunak, urayim nila kay mau. Tagawid tao. Oh, pare Ponsyong. Pare, Itay pa'y bigat asap sa pulin na kanibagit mo ah. ay, kastaya. Buwan pare. Ay, Imbaon na pa'y kano ti anak yaw ijay bangkag mo. Ngam awan ka kano ijay. imbagat kada ko, day di kalma na mapanak agsibog iti mulak iti bangkag. Ay, anya laki din aya.
Mangrab-rabat kan samot pare. Agsibog nga ibagbagam, kahit panagtutudo may. Ay, ikwa. Ay, siya di mo. Uray nagtudaw. Saan nga umdas day jay? Asibog timula? Di ko nam day, sa bali man na, hindi napan mo nagsibugan pare. Anya? Maamuan to lang, di bakit mo day tangararamida, ay, jak lamon pare. Nasaya at magtanagawid kan punsyo. Ah? Sa dino tinapan mo nakiinuman idirabi eh. Nakiinuman nga ibagbagam mo. Bakit? Sa anak-anapan nakiinom. Anya saan? Sa dino nga ro tinapanam. Awan ka kanumot ijay bangkag mo kung nati anak na. Anya? Ay, kwa. Natulog ka kajibangkag. Nasa pakla bimbangon tarag sibuga. Tumpaan kan sakit eh. Sibog nga ibagbagam. Apay, kurang aya dyan napig sa atudo asibog timula. Ay, kurang nga bakit? Sigaki di mo. Ha? Gapula ang ta sa anak ama kapan ijay bangkag, tagaw awirak lang dito'y balay, kastakit din tirason mo. Ay, na bakit adakla ijibangkag? Awan pagdanagan. Anya laki din aya. Naimbag man saan anak adlaw kan ka ti asawam, honey? Ay, kwa. Ay, saan na makadlaw day jay? Awan tirong mga pagdanagam. Naku namat ngamin, nga inrason mo nga agsibog ka. Siyempre, mas daaw mat matutudo matan. Mala, di ka madanagan. Tainton sumarunong umayak dito eh. Saan ton asibog ti rason ko? Ha? Anya nga'y ti rason mo no bilang laang. Sakti makamo. Naglawat ti bakrang apangalan iti rason. Nyalaki day. Ti kasayatan nga aramidam, paliiwom ti asawam, Ellen. Han? Adda nga main ti madamdamag kukag. Anya day tananan? Adaw ti makambo iti dayta. Iso na lang, tayak kayat tasyak ti mangidanon kun ka. Ha? Anyat kayat yung asawan nana? Basta ti kuna, paliiwom ni Punsyo. Padasam asuruten no sa di numan ti ibaga na apapanan na. Anya? No ko na amapan ijay bangkag. Surutem, tapno maamwam no pudno nga ijay ti pagturturungan na. Nagturag nga ron tayo dyan, Punsyo. Uwin nga ron tatang. Agaramid lang nga ro din iti kalokwan. Dito'y pailang nga si Dagmay. Bayaan. Tamamuan to ni bakit kita mantilay na. Naimbag kumamay no pilyan na ti babae. Ngam saan may? Taday jay pailang, amayang, ampiang may. Manyalaki din. Kasla di mo mamaw na dyan, Punsyo. Uray nagalas. Uray natataangan ng isaw. Basta nakakita iti about. Sige. Sa bagay Kasya talaga ti ugali na iti babae raw, tata. Kawain. So, pinatulan na ni Mayang. Rabiin, ngam imot mo day tabunon mo, kanday tanapig sa asilaw mo. Ha? Di mo kunaan amapan ka manen agsibog iti mulam, idinto ta nagpig sa titudo itay. Sana ka mapanagsibog bakit? Kay papanam nga raw. Kino pa nagtutukak ita? Inakagsilaw iti tukak. Anya? Amo ka kaya't mo tagsida iti tukak kat bakit? Inakagsilaw ita. Siguradum laang amapan ka agsilaw Ha? Maamwak laang asabali ti papapanam. Ang lalaki din na yan bakit? Agungat ka man ako na akon. Kunaklakit din saan ka nga umay itapon, Syo. Ay, mabalin ka di mo't asaan. No imbagak nga umayak. Ay, nakailiw ka una yun. Iswa nagaramid ak itiwagas. Tapno makaumayak la dito balay mau. Kat, anya nga iti rason mo kini bakit mo adiskumpliyado.
Amangan kitimat, no imbagam amapan ka manin agsibog iti mulam. Kat nagpigsa ti todo itay. Sana kas natin rason to. Imbaga ka mapanak agsilaw iti tukak. Anya? Amok ngamin amamati day jay, no iso ti rason ko. Alala, sana day tati pagsaritaan ta. Ito, umay kakil di mayang. Nana. Oh, Elaine. Awit mo day ta anak mo, kat bigbigat. Naglami ispay mo. Amangan no nakita yun ni asawak, Nana. Ha? Apay, saan man ang anagawid ni Punsyo? Saan nga ron, Nana? Diyak amo no sa dino man ang tinapanan na. Anya, ay una yan. Ay mahay bladak man iti day dya lalaki. Makapadanag mat ngamin no saan nga gawid. Apay, di na kadimbaga no sa dino ti papanan na. Nakuna na kanyak idirabi eh. Mapan ka no ang silaw itito ka. Ngam na ibigatan, ngam awan pay lang ti salbag alalaki. Dayta ti bagbagaken ka. Paliiwom ti asawam. Ang mga no sabali tinapan na sinilawan. Ay, una yan ni Punsyo. Diyak nga ron ang mutatan no sa dino ti papanan na. Jak lamaw ti sarita iti asawam. Agasam ta kita rason na. Agsibaw, kas kada agsilaw. Nyalaki din. Wan nga ron tata. Lukluk po naksakit din. Ay kaya paliiwom Tapnusan ka ngagpampanunaw, nuluklukwen na ka. Hay, surutan maminsan, tapno maamwam. Ha? Amangan no sa bali mo, tinasilsilawan. Anya? Laki din, no, hindi la balay may timayan ni Elaine. May gayam dito yung balayaw. Katwain, nasapsapa nga may ditaw. Sapsapulan na gay babaero nga asawa na. Ay, una yan daya. Di la mabutang nga agar arame diti saan anasaya at day jay Aponsyo. Agasam man, no ide kat sibaw tiras rason na. Ita, agsilaw ka no iti tukak ti pakada na kinibakot na. Kasaritak tuman ni Ponsyo. Ha? Kasi ni bakit namang sapsapul kang kuwana, no sa dinaw ti papapanan na. Agriin kan, honey. Aldawan. Kunam idirabi nga agawid ka matlaang. Ngam saan mat? Huwag pweso. Aldawan na. Na, naimasak tinaturog. Sigurado asap-sapulan na kati asawa. Dandag mo na ya. Ay, agi paburak ka giti danong tagkapita pa eh. Sakbay nga gawid ak. O sige, mabiit lang ha? Agisagana ak nga rod iti kape, kan pamigat ta matlaangan. Yaman ak unay, lalams. Kastagayam tin rason naging ka. Patsyamay nila kayo mo, babay raw. Ha? Itamad lang. Kadwaang ka, amapan na balay ni Maya. Ha? Apay nga ijay ayan ni Mayang. Masigurado nga da ni Pare Ponsyo. Nimbaga naking ka amapan nagsilaw itito ka. Hay na, sa bali tinapan na sinilawan da jay. Anya? Ken Maysa, no ti pakada na itiging ka, kit mapan agsibuk iti mula, sa balay ti mapan na sibsibugan ti salbag. Anya? Alaman nga rod pare, kadwa anak amapan ijay ayan ni Mayang. Mala, mapantang arutin paray. Awanan kay tibain Punsyo! Anay. Babaero ka lang arudan! Ulbud ka ba Bakit? Saan kumamata kasta? Anya? Kaya't mo asawan? Awatek latan ti kastang aramidan! Bakit? Pakawanin na kuma. Kuna,
Ngam, mapan ka ag sibog. Ngam sa balimot gayam ti umay mo sibugan. Ay, anay. Ayan day jay a babae, ah! Ay, awanin na. Timakasay. Nagdajili ka, maray. Takrut mo't lagayam. Day jay ti kayat mo a klase ti babae. Garampingat. Ay, huston bakit? Gawit tanta, pagsalitaan tayo di balay tayo. Ay saan? Ag naed ka dito yan. Uray siyak pa yan ti mangyag ka dagiti kawus mo. Iti kasta, ag sibsibog ka nagsilsilaw ka natan. Anya? Ay mahay bladak man kan ka. Tilaad na ngay ras-rason mo. Maka-score ka lang iti babaem. Awanan kay ti baeng. Ay, ha? anay. Saanan apunsyo tinagan mo ita. Ha? Ay, Silaw kan sibog tinagan mo. ha? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan, dito'y drama tayaw, Anya Laki Din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay Parang Tarabay. Delivery, sir! Ne, si kansa man nandiyan nag-deliver iti napalabas sa lawas. Apay, akin parcel manan iti daytay deliver mo. Ni misis mo, sir. Magdamot ti nakasura tanagan. Anya manan dayta nga in-order na ya. Antoy, sir. Nagdakal mo ta karton. Ala, sir. I-receive mo. Agpirmakan ditoy. Magda! Sa dinotayan mo. At naman ang simmangpet nga order mo. Ay na, nagbayag ko nga inururay day ka nga order ko. Mana, idisumlatan dita, talo katakto inton madamdama. Order ka nga order. Isunsamot ti pangigas-gastusam iti suweldok. Nalakalaang day ti order ko, lakay. Anya kakidinaya. Anyaya dayta nga in-order mo. Kurti na laang. Kurtina. Ket no nagado ti kurtina medya aparador anakadulin. Ita, nag-order ka man iti baro a kurtina? Kaya't ko nga rod nga adda amin a kolor ti kurtina. Pink ti kolor day to in-order ko. Inton sumaruno, agorderak iti nalabaga. Koleksyon nga rod, lakay. Nagadon a koleksyon mo. Tila adda kolektaam. Inka man kit di ayaban ni Elvi. Tagsibog ka dagiti masetas ko ijerwa. Anyamat dun. Siyak manin ti pagsibugan ni mami kadagiti masetas na. Sapay nakaad-ado. Mala, agtungpal kalatan iti bilin ni mamim. Tapno saan ka amaungtan. Apay ngamin anagado ti masetas ni mami. Dahita ngamin ti pagasiman na. Sapay sumakdo akpay iti nagadayo agripo iti pagsibog ko. Nagdagsan ti agawit. Alakit din. Rugyamon. Iti kasta, malpas mo ti agsibog. Inan-anom nga in-order mo a kurtina. Saan mon samot a sinukatan dagito'y kurtina. Mapispisang da pa yan. Indulin ko Na, anya ti serbina dya kabarbaro, no di mo mat usarin. Kita ang man dagito'y kurtina. Agrat-ratik da pa yan. Tadi mo mat suksuktanan. Usarak to dagi jay no adda bisita. Kan no adda okasyon. Sus, kasmutla ka dagiti kagawaan iti kusina. Nagado atasa, pinggan kaskada. No anyala ditan, ngam nakadulin damot iti cabinet. Ay na, saan ang mabalin nga usaran nyo dagita? Tapang bisita dagita a koleksyon ko. Elvi! Elvi! Umay ka man ditoy! Apay, mami. Nagsibog kan? Wan, nakasibog ako. Sinibugan mo itla ang anaimbag. Ang mga nuwinar syawar-syam lang ang itidanom dagiti koleksyon ko amasetas. Sinibugak analaing, mami. Tamapan ko man kitaan inton madamdama. Di oray mapanyo kitaan. Nagsakit to pa'y dagiti imak ang nagbagbagat iti timba-timba adanum a pinagsibog ko. Ne, apay akurang daytoy koleksyon ko ang nagngina a plastik a pagbalunan dito'y cabinet. Elve, ay, yak mo mami. Apay adamagin nyo kanya.
Ket no supot ti pagbalbalunak, taagungat kayo mat no usaran mi dagita nangingina a koleksyon nyo a pagbalunan. Ayabam man ni dadim dito'y kusina. Darasam, ayabam! Wan, inak ayabanan, mami. Apay anya ti mapaspasamak dito'y kusina? Nakitam jay may sa apagbalunan a nakadulin dito'y kabinet. Mapukpukaw, hinulhulugak dagijay, may sa aset. Anya pagbalunan? Basta, nangina dagijay, na duma-duma a kolor. Anya ay ati kolor da? Adda ka nga orange, yellow, blue, pink, violet. Adda blue? May sa aset nga rood, adda amin a kolor. Ay, Oh, apay nga inapot mo day tangiwat mo. ha? Ay, isu jay nagbalunak bakit? Nagkunakan ka nga usaram, kat koleksyon ko dagita. Nangina dagita. Bakit? Awan nga rin ti mabiru ka kapag balunak. Ayan na. Ayan na day tapagbalunan. Ah, ay, adda ije bag ko. Ay sos, ingkalaan tabugwap. Saan amabalin amaksayan dagiti koleksyon ko? Agbalon kayo iti bulong ti saba. Kumare, nagadon dagiti masetas mo. Ah? Ay wala. Kita mo, nagmamayat dagiti sabong dasi ka. Ay na, nagkukyut da nga rod amin. Makitkitam di masetas aday jay maray. Ay na, nagmayat ti sabong na mare. Ag-orange nga agyelo. Ginatang ko daytay, dinapan kami nagpasyar kanila kay Kuya Malaysia. Ay ha? Ay, isumat lagayam a nagpintas. Nagmayat mare. Nangina day tamare. Amom no manaw. Sangaribo siguro. Sanga pulo aribo dayta. Anya? Ay, una yan a nagnina. Ang nagmayat mat. Ay, dayjay ngay amasetas mare. Jay red kan violet ti sabong na. Wen mare. Ay, ginatang kumat dayta, dinapan kami di Singapore kanila kay ko. 15,000 mat dayta. Ha? Ay sus, nagninginan? Ay, talaga akas tamare. Kat uray si kamat. Adumat ti masetas mo. Masetas dito'y Pilipinas dagijay mare. Jakmet kabailan ti mapanagbiyahe ijay abroad. Tapno lang gumatang ka dagiti masetas. Ang isumat ati koleksyon ko dagijay mare. Imbagla aliw-liwak mata. Ay, agpada tamare. Liw-liwak mat dagito yung masetas. Ay, mare, mabalin ti dumawat. Uray tipping laeng amasetas. Anya? Tipping? Tapno adda imulak mata. Ay na, nagngina dagita ang masetas mare. Saan amabalin at tippingan? Apay aya, balikid ka la, balikid bakit? No saan ka makaturog? Nasaysayat siguro na yung kapayagboya iti TV. Adda nga rod na unag apang panunuto. Ni, kat ijay karor ang agpanunot. Ay, lakay. Adda man damagakan ka. Inton bigat kan ngagdamag, makaturturog ako. Amang ano saan ko amasumbatan day tadamagam. Saan mo matama sapol a panunutan day ti damagak, lakay? Anyaya day ta. Napadasa mon tinagtaka. Anya? Tila damdamagam ba? Damdamagak nga rod no napadasa mon. Ay, saan pa Ken saan ko akay at tagtakaw? Amo matadakas day ta. Dayjay nga rod masetas ni Kumarek Asabel. Di nakpay kayat nga ikan uray tipping lakuma. Kahit no saan nakangaikan, ay bayamon ah. Kayat ko nga rod nga da koleksyon ko akas di amasetas. Imported da nga min. Maturog ka kiti. San man la tila damdamagam. Lakay. Ala, di na kalbi-kalbitan. Inkatakawan di may nga imported amasetas ni Kumarek Asabel. Ah, tila ibagbagamay. Ay saan ko akayat? Aramida na pa yaman nagdakdakas. Gapo iti dayta a koleksyon mo. Dalasem ti mangan, tapno saan ka amala daw iti eskwelaan. Daddy, apay a plastic day ti pangpanganan tayo a pinggan. Day tamat ti kayat ni mamim nga usaran tayo apanganan. Idinto tanagado dagita nakadulin dita kabinet ni mami a nagpipintas a pingpinggan kan basbaso. Di na nga rod kayat nga ipausar dagita. An-anwan na ngay dagita. Display laeng dagita. Ibagam ka dagiti addim, ta saan da asagsagidan, no di ta kayat ti maungtan. Ni,
Daddy, addan di agi deliver iti parcel. Ne, sino man ang tinagorder aya? Saan na siya? Ni Mami Manan? Ay na, simmang putan di order ko. Anya na nga order mo, Magda? Nagdagsan mo Lukatam atap no maammam no anya day talakay. koleksyon mo manan? Katuan siyak pa'y mati ko nam, mahilig nga ag koleksyon. Ala, lukatan nga rod. Ay na. Ado ti umapal ako kumarek, no makita da ito'y koleksyon ko. Taamom lakay, planok nga i-display dito'y ruwar da ito'y. Atay ta, maluklukatan ay. Sige lakay, darasum. Ne, payakas lang natangkan. Ne, oh, Nalukatamon lakay. ha? Daytoy ti order mo? Bato umait? Saan basta-basta bato dayta lakay? Bato a kulay pink. Bato daytoy ti bulkan. Na- Iso anangina. Anya? Ay, sus. Napan ka lang kuman ng bagkat iti bato di takarayan. Samok kinulayan iti pink. Nagorder ka pa iti online. Bato nga rod ti bulkan daytoy. Saan ka makaaw-awat aya? Kasla ordinaryo mo bato. Pininturan dalayang iti pink. Agurderak pa iti sabali a kolor. Na, Kayat ko, jay to dakdakkel abato. Jay to orange. ay susapo delikadon. At dan samot ten katok mo bakit? Tila mat kulkulik talmon. Apay, napanan ni Mamim. Diyak mo, daddy. Rimwarmat itay. Kit no rabiin. Rimwar pa ilaeng. Diyak ka na ibagbagakan ka arimwar. Taapay ka na. Diyak man amokin ni mami. Napansiguro nagkita iti inayon na iti collection na. Di la maumuma nga agkulkulekta. Naileten da ito'y balay. Gapo ka dagiti koleksyon na asaan namat nga rod kayat nga ipausar. Lakay, agriin ka. Alalya! Agtala ka man. Siyak day to'y, ni Magda. Apay akas na ti suot mo. Apay isuot mo na ita maskara. Inabungak laang day ti rupak, tapno awan makakita kanya. Anya na ita insarak mo dito silid, aya. Di ka agtagtagari. Masitas mo dita. Magda, nangalaam iti dita. Di mo gayam kayat amapantakawan. Di siya akong tinapan ng takaw. Anya? Nagtakaw ka iti masetas? Koleksyon ko lakay. Dito'y silad ti Pangidulinak. Tapno saan makita ni Kumarek Asabel. Saanen anormal da ito'y amapaspasamak ken ka, Magda? Saanen anormal? Nyamot ti bagbagan. Ay, agpakita kan iti espesyalista. Nasken ang maagasan ka. Awan sakit ko! Sumardeng ka! Nailutin da ito'y balay tayo, daddy. Dandan ni awanin ti pagnaan asumrak dito'y balay. Gapo kadagiti nagado unayin a koleksyon ni mami. Ay, hinda. Uray ijay cabinet. Napuno ti nagado abadbado agat gatangan ni mami. Di namat nga rod kayat nga isuot. Ket no inaldaw met ngamin amapan agukay-ukay kadagiti badbado. Anay ko. Ni Mamim! Ay na, daddy! Natin nagsamot amin ang koleksyon ni mami a kagawaan iti kusina. Nay, bakit? Ano ka? Damagan pa lang. Kita lang arudan anatin nagdagiti kagawaan iti ngato ti kabinet. Eksakton sapay iti tuktok mo. Tulungan na kun at tumakder. Ay uwi na bakit? Daddy! Mami! Matinag
ken dagiti dadto mga kaldero ang koleksyon ni Mami. Ay, aglisita ba kay? Ay na, himbag laki din ta nakalisita ba kay? Ay, ang mga numa-ospital ta di na oras. Anya laki din aminin ata nagaduunay ti koleksyon mo ba kay? Ay, bakit? Jay tinakaw mo ang masetas kin ni Kumarim Asabel. Nasken nga in kay sublay. Kumare Sabel, umay ko isubli da iti binulot ko ang masetas mo, ah. Ay na, adamat gayam kan ka. Kasano anapan kan ka da ito yung masetas ko. Pinirbiro ko, iti mano nga aldaw. Binulod ko laang nga rod. Ay na, kailiw kung da ito yung masetas ko. Ay, una yun. Uray mula inarakot ka. I miss you. Ay na. Awan ti basol ko kan kamari, ah. Naisubli kung day tamasetas mo. Daddy, naikarton kung dagiti badbado nga ipadawat tayo kadagiti marigrigan. Nasaya at man to kasta. Urayan mi kini Mami miyag gatang iti buti ken landok. Taila ko mi dagiti daddo maa koleksyon na. Awanin dagiti collection ko. Elve, Apay, Daddy. iba pa man dagiti pingpinggan, kan dagiti baso a koleksyon ni Mami, tausaran tayo. Narigatan, numatin nagdantumanan. One, Daddy. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan ni Tibiyag, dito'y drama tayo, Anya Laki Din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Bakit? Nakapunlis ka, mate. Sa dino man din ayat ipapanam. Sa dino pa'y kuma, inakman na naglako itilakok apagpakutong ah. Ah! Asino nga iti mapanmulakwan ita? Mapanak iti tersena ni bakit pilang iti laod. Nagsarita kami idi na minsan ngal daw nga itati ipapan ko ijay. Ay sus, ay kat nasaya at tapno makalako ka. Mala, in ka nga ruden bakit? Ngam na agan anad ka iti papanama. Agyaman naklakay, inak nga rudan. Naimbag nga oras yun, nanapilang. At to'y tilakok nga agas a pagpakutong. Ay na, agyaman na, taimbay ka paula. Ururayak ka talaga tihiyo, may mukha. Kasta ka din, ana. Ala, gumatang kayo nga rudan. Kaya't kung nga binti kumutong, iso nga gumatang nga ka talaga. Manungay, dahito'y may sabute, balasang kaw. Ay, dahito'y bote ang naglaon iti 30 pieces, ag balor iti 5 gasot, nana. Dahito'y mag 15 pieces, ag balor iti 250 pesos. Ha! No para kanyak, dahito'y 30 pieces, tigatangan nyo. Iti kasta, mausaryo iti makabulan. No dahito'y ngamin 15 pieces, 2 weeks lang nga mausaryo. Ay, kasta ka day. Mun man karod balasang ko. Dahito'y 30 pieces, tigatagag. Ay, baring man makatulong, iti panagkutong ko. Ay, wala na, masiguradok dayta. No maibus yu dayta, lakwan ka ito manan. Amom friend, ada good news ko kan ka. Oh, andiyan ito, friend. Oh, i-share mo naman sa akin. Idi na minsan ngal daw, gimatang ni bakit pilang itilako kapag pakutong. Duwada kini kumari kayola. Ay, kasta ka di. Ay na, sana all nakailag ko. Siyak namin, basit pailaan ti gimatang itilako. Kasta talaga. No ikam iti oras ti panaglakom, makalako ka talaga. Ngam, adamat nga rod salon mo. Di mo mabalin nga ipamay sa ti oras mo iti panaglakom. Wan nga rod, friend. Anong, sana bale?
Malakok tulad ta. Adamad dagiti clients ko ang maalukoy ko no maminsan. Iso lang matigumat-gatang. Maibos tulat ta. Tinapatag, adalat ta gumatgatang uray sa gaysa. Anya day taimot no, kumaray. As usual, kumare. Lakok nga agas a pagpakot to. Amang ano kayat mo mat nga itry? Ha? No kayat mo mat at agpakot to? Ay na, kumare. Asino kumamot nga iti di na kayat ti kumutong. Kayat kumut ati agbalin a sexy. No kastamat laang, gumatang kan iti lakok. Tapno sexy kalatay iti matang ni Boyet nga asawam. Di ka madanagan, kumare. Proven and tested ti agas nga ilaklako me. Sigurado ka, kumare? Wan, kumare. Masigurado ka saan apeke da ito'y lakok nga agas. Saan akas kadagiti gagayem tayo apeke. Humugot pa. Pudumat, kumare. No dagiti gagayem tayo kat peke, ibahin mo ang tinda kong pampasexy. Mano ka di timay sa abatal, kumare? Nalakalaan, kumare. Adali magasot, adamat 250. Amok nga afford mo da ito eh. Iso ang gumatang kan. Nay, agas mo day taimot mo ba kay? Wala kay. Agas a pagpakutong. Lako ni kumarik Paula. Padasot man no agpay sumet laeng a makapakutong dayto nga agas. Ha? Kaya't kumutong lakay. Amangan nga minuga po iti kastoy a kinalukmag ko. Kat isukat nakto iti sexy a balasang. Anya? Ay, unay day ta pa nagpampanunod mo ba kay? Ay na, ibagbagak laeng ti pudno lakay. Ngamin, kaadwan na alalaki ita. Saan da amapnag iti asawa da? Uray siya asawa da. Pasulisog da pay laeng iti sabali a babae. Di nakman ikumkumpara iti sabali a lalaki, Gina. Sabali da, sabali akmay. Alawa nun, sapay la ko mga ron. Tauray kastoy tilanga. Naglukmaga. Ken kasla akon agtawon iti 50. Saan nak ko mga isuksukat lakay? Sapay kuma. Anya ti kunam bakit? Gimatang ni Gina itilakom nga agas a pagpakutong. Wan lakay. Gimatang iti may sa battle. In-offer ko kankwana dyan naglaon iti 30 pieces. Tapno mabayag na nga usaran. Kasta ka de. Ay katuan. Barang kumutong ba? Tani, sos. Apo aya. Saan kumat nga uy-uyawan? Ngam ay naapaw. Naglukmag ni Gina. Kaslabag iti do ata o ti bagina. Uwan nga ron. Barang ano agkurikan kwa na dya agas alakok. Ay kat barang kumutong Tapno agsublimat ti sigod a pamagina. Day tangaro timbagak kwa na. Tapno sexy sila tayo iti imatang nila kay na. Ay, salbag kit iti kastoy! Itay ka pa ya, pusipos sa pusipos di sa sangot ti sarming ay. Ken, apeng agungungit ka. Ulbod da ya, Paula! Awanan bain a babae? Ha? Ayan na ti kunana kanyak a proven and tested a pagpakutong alako na. Awan mo tinagbaliwan ti bagay. Ad-adan samot alimok mo ka. Anya? Masabat ko lang day a babae. Uray ag kumari kami talaga ang matungtak tawanan bain. Saan kumamit a kasta bakay? Kumarim ni Paula. Kastaki din, ti bagbagam kinkwana. Takanunungan pa'y day a Paula ngam iti siyak nga asawam. Gapo ka de, tamas sexy ngam siyak. Kasta ka de, Anya laki din aya dagita nga ibagbagam. Saan akasta ti bagbagam kanyak si kaboyat, Ang mga nudyak malakdan ti ungat ko, patayabak tabanga-bangam. Salbag ka, gapula ang ta sexy, isukit din ti kanunungam. Itaman pa'y ngay may kadito'y tersenak tapno agtambay Gina. Imayak na, ingagarak ti umay ko ditoy, tapadaanak man day a Paula. Ha? Apay ni Paula? Ulbud tawanan bain a babae? Ha? Idilinakwan nak iti agas a pagpakutong alako na. Ay na,
Naglaing ag sales stock ti awanan bain. Kuna na pa'y kanyak approven and tested tila ko na. Ngam ulbod man. Anya? Makabulan at tinumar ko di agas aginatang ko kankwana. Ngam awan mo tinagbaliwan ti bagi. Panag ko na, ad-addalaang alimok mga. Apay ngay kanyak. Madlaw kumot nga na nagbaliwan ti bagay. Nagbawas matitimbang ka. Ti kilok ide 63. Ngam ita 61. Nagbawas iti 2 kilo. Ha? No agtumar ka nga min iti agas a pagpakutong, igiddan mo matin at ag-exercise iti binigat. Ag-jogging ka no iso. Saan ka ta kabayatan ti panagtumar mo iti agas ka? Kabukab kamat akabukab iti makan. Anya? Ay na, nasaya ate may ka dito'y salon ko, friendship. Oh, apay friend, ada ka di padamag mo kanya? Ay na, ada! Medyo mainit-init pa. Pang marites. Ha? Ha? Anya dayt ha? Ay na, kasta unay ka no ti pungtot ni Gina ken ka. Ah, tapay ka no? Anya aga po? Gapo ka no, iti aga sa pangpakutong. Diya ginatang nangay ken ka. Saan ka no mata nagkurikan ko, ana? Anya? Napan na kano inuwarwaragawag ijay laod, apeke kano tilakom. Naibaga ni nana pilang dayta kanyak, idi na minsan anapanak gimatang. Anya? Una yun, ni Kumari Gina? Ay na, ti kasayatan nga ramidang friend, mapan kayo jabay da. Kasarita mi tinasayaat, sa narumbang da nga raramidan na ken ka. Paninirang puri kumbaga, Bayam, kasaritak tuman day dya Gina. Tsaka mo kastagayam ti bagbaga kan aramidan na itilikliko da. Nasaya ta nagsabat ta kumare. Da! Apay atinong panak madlatan. Awanan ka itibay na niya. Sayang laeng jay limagasaut ngayon bayad ko iti peke alakom nga agas apang pakutong. Salbag ka. Di ka maawatan, Gina. Anya-aya ti parikot mo iti agas alakok. Apay akalaat mata nakasta ti bagbagam. Ha? Proven and tested tarupam. Anya? Kita man tilanga. Awan mat nagbaliwan ti bagi. Sa anak mat akimutong. Ad-adamat alimukmaga. Ay, ammo mare. Iti kinaado ti gumatgatang itilakok apagpakutong. Si kala ang tinagreklamo akasta. Anya? Talaga saan nga kuri ti agas apagpakutong kan ka. Ngamin, kabayatan ti panagtumar mo. Kaan ka mat akaan. Sabay nagrawat ka. Kasano nga umipikto, kumare. Anya? Ibagakkan ka. Awan basol ti agas alakok. Adakan ka dayta. Agtumar ka, katigidnan mo mati pa nag-walking, uno pa nag-jogging mo iti binikat. Amang ano diyak makapagtepal, matungpa ka kit di. Ay, di ta ka manlangan. Ay, nagsakit ti barukong ko. Gapo iti panagungat ko iti raychay a Gina. Ne, apay ngay bakit? Ibagbaganakit din na peki kano ti agas nga ilaklako. Ah? Agasam, tinungpanak pa'y, gapo iti pungtot na. Anya? Saan ka no nagkuri ti agas aginatang na kanyak? Iso anak ko na dayta. Ay kat kunakmat, kasano nga umipikto kan kuana? Kat di namat amo ti agdayet. Di kayat na, mangnam na malatan iti agas at umaran na. Sus, una yun daya ako maring. Ay na, makapahay blood. Iti kaya ado ti kustume ko. Iso lang tinagreklamo iti kastoy. Tijak kayat, napan na inwarwaragawag ija laod apeke kano ti agas alakok. Ti awanan pain. Ay na, tijak la pampanunutan nga kumari kami. Ipungot-pungot ko la kumaytayan tapno agnakam. Gusto lang, dahil nga imbaga ni Paulaking ka, Gina. Anya? Pudno mo timbaga naking ka. Saan ka mang namnama iti agas lang? Kaya't mo ti kumutong, arsab ka mo iti makan. Anya? Kita man ni nanapilang, agtumtumar iti agas a pagpakutong. Ngam makitkita ka binikat, kit mapanagjagjageng. Kasi kumamot at eramidam. Anya? Iso kitaan ti langana. Adda basit nagbaliwan ti pamagina. Kin amuna kontrolan ti kanan na. Saan nakasking ka? Tunggal makita ka, agngal-ngal-ngal ka. Boyet. Iso apod na, tinakunan ni Paulaking ka.
Si kalang tigimatang iti agas alako na nagreklamo iti kasta. Nakaskas dao matanday talangayo na napilang. Apay, siksi ka din, Gina. Wan nga rod nana. Ay na, umapalakman iti kasta alangayo. Effective, jayla ko ni Paula nga aga sa pagpakutong. Isulaang patitinumtumar ko iti unag ti 2 bulan. From 63 kilos to 50 kilos ko naman. Ha? Isungay tuloy mo man, no kaya mo ti kumutong. Nana. Agtumar ka. Saan ka laeng nagdependar iti agas? Bawasan mo't atikan ka ng runa dagiti sweet foods. Ha? Kan kasi tinakunak idikan ka. Ag-exercise ka mat ngamen iti binigat. Wano saan? Ag-walking ka. Manipod iti balayaw, aging gana ijay, daya. Aramidam iti inaldaw. Uray kita, mabawasan ti timbang mo. O sige nana. Aramidak man mo't day ti bagbagayo. Ay kauwan atap no kumutong kamay. Kita manday talangam. Lumba-lumba kan, Gina. Kasla na ipatong lang day ta ulom di tabagim ka po iti kinalukbag mau. Itaman pa nga imay ka dito'y balay mi kumare. Nakaskas daw man. Wan mare. Inturturod ko ti imay. Gaputa kayat kumanan ti gumatang itilakong nga agas a pagpakutong. Ha? Kunak man ko na masaan nga effective. Nakunaklaan day kumare. Pudno tinakunam idi kanyak. Asyak laang tigimatang ken ka nagreklamo. Nasaya tamom day ta kumare. Nakitak ngamin tinagbaliwan ti pamagin ni Nana Pilang. Ken uray dagiti sabali agim matgatang itilahom. Kimutong damay. Katuan kimutong da gaputa giddanan da iti exercise iti binigat. Kan kaskasayan da ti paunag da. Nangaruna ti carbohydrates kan sweet foods. Kayat ko ti gumatang manen itilako mare. Ngam ikari, saan akong nga agreklamo? Ha? Gumatangak, ngam agdayat akon. Ken ag-exercise ak iti binigat. Wow! Nasaya, takas na tinapanunot mo, Gina. Ket pasensya ka kuman kadagiti na ilawan na isawang ko kan kaidi. Pakawanan na kumakumare. Naamiris ko asaan nga umdas da di arason. Tapno guraan ka. Nga oray siyak mo tinagbiddo. Sorry, kumare. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan, dito'y drama tayaw, Anyalaki Din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay, Panang Tarabay.